Chinlung Today thain petu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuihni October ni 11 ahcun ralhrang pawl ih thuphan hrilawknak timi thu kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn tha in rak pe cio dingin kan lo sawm. Myanmar ralhrang pawl cun September ni 26 ni ah ca pakhat an suah ih an ca sungah hriamhrei kai dothlengnak tuahtu pawl an hriamhrei thlah in an tuahmi hrilawknak ih tel dingin forhfialnak an nei. Ramkhel thu cu ramkhel thu vekin relkhawmnak neih ding timi thulu hmang ih sawmnak ruangah buainak a suakter sinsin ih hriamhrei kai pawl karlak buainak cu ramkhel thu vek ih relkhawm dingin zaangfah dilnak a si, tiin leitlun huap ih hminthang thuthang hram pawl telin a dang pawl khalin ralhrang pawl ih sawmnak ca thuhla cu dik lo zetin simfiangnak an nei. Ralhrang pawl ih fehpi tumdan cu a fiang zet. Ralhrang pawl cun a thi zomi 2008 dan hrampi thawn hrilawknak tuah dingin timlamnak an nei ih dothlengnak tuahtu pawl khal an hriamhrei thlah in ramkhel party thar thawn hrilawknak ih tel dingin an dil. Ramkhel thuhla relkhawmnak hmanah sawm lo ih a fair lo zetmi hrilawknak ah tel ding ih sawmnak cu thurelkhawmnak hrial hrim tumnak a si. Cuvek khuaruahnak cu general pawl hrangah thil mak a si lem lo nain tuiṭum cu zapi huapmi hrilawknak a si, tiin China le thuzum ol zet kiangkap ram pawl bumnak phunkhat a si. An thusuahmi cu anmah dokalhtu pawl zohman ih rinsan lo dingin an zuamnak phunkhat a si ih hrilawknak ah tel duh loin an elnak hi remdaihnak thawn hlatawtertu a si, tiin an langter duh ruangah an tuahmi a si. Asinain an khuaruahnak cu buainak sosangtertu sawn riangri si dingin a lang. September ni 26 hlanah ralhrang pawl cun thuhla dang pathum an suah. Cu pawl cu a tlangpi in China pawl tlonnak a si. An thusuahmi sung ihsin pakhat cu Myanmar ram ih rualpi ṭha China tiin hmin an pe ih ralhrang pawl dinpitu China cu an porh zet. Asinain dothlengnak tuahtu pawl dinpitu American cu an mawhthluk. August ni 3 ni ah Lashio khuapi cu dothlengnak tuahtu pawl kut sungah a thlen ruangah an kulh thluh zomi Naypyidaw ih ralhrang pawl hrang khalah harsatnak a thlen ih hnaṭuanpi pawl karlak khalah rinsan awknak a hlohter. Lashio khuapi an sun ruangah ralhrang officer pawl le ralhrang ralkap zaran pawl hmuahhmuah khal an bei a dong. Hi vekin dinhmun a siat sinsinternak cu ralhrang pawl an sumdawnnak ah harsatnak nasa takin an tong ih hleiah Naypyidaw ih ralhrang pawl karlak ah thuneihnak laksinnak thu a thang ciamco. Hi vekin ralhrang pawl ih dinhmun a biasiat zet laifangah China ramdang palai Mister Wang Yi cu August ni 14 ah Myanmar ram ih a ra tlawng cu ralhrang pawl hrangah cun rundamtu ra vek a si. Ralhrang pawl cun an thinlung thazaang a caksal theinak dingah Mister Wang Yi le ralhrang hotu bik Min Aung Hlaing le ralhrang ralbawi dang pawl an tonawk khawmnak video pawl an kuat darh aw tiin ralhrang thuthang hram pawl in an sim. Mister Wang Yi ih khualtlawnnak cu leitlunpi hmaiah China in an dinpi ti a langter a si tiin ralhrang pawl in an ruat. Asinain hi vekin an thinlung lam thazaang an cakter sal vek a si nain an sun zomi hmunram pawl lakkir salnak hrangih an cangvaihmi pawl zoh tikah ralhrang pawl cu theihthiam an har zet. Ruahsannak thar thawn an tuah thei umsun pakhat cu dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimmi hmunram pawl ah vanzam thawn bom thlak in mipi thinphang ding ih tuah hi a si. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a hleice in tualsung mipi pawl hmuitin ih vanzam thawn bom thlaknak pawl tuah bet sinsin in tualsung mi zaten ningṭihnak thawn khat dingin thu a pe a si, tiin ralhrang sung ih rinsan tlak zet thuthang hram pakhat in an tarlang. Vanzam aw an theih veten an ṭih ṭheh ding. Ralhrang pawl cun dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimnak hmunram pawl cu vanzam thawn voi 313 an do ih tualsung mipi umnak pawl an hmuitin ruangah tualsung mipi a mal bik 182 an thi ih 237 in hriamhma an ngah. Hi vek beidon thlak zet dinhmun cu kiangkap ram pawl le leitlun rampi hmaiah huaisen takih ralrin peknak pakhat a si. Naypyidaw ih General cin ralhrang ralbawi pawl thawn tonkhawmnak cun remdaihnak lam tha a pe lo ti le ramkhel thuhla lam zawng ih result suak dingin a fehpi lo ti ralrin peknak a si. Cule hi vek ih tonawknak cun ralhrang pawl ral a ṭhater sinsin ih sualnak nei lo tualsung mipi pawl parah nasa sinsin ih hremnak a suakter ding ti khal ralrinnak an pe. Mister Wang Yi a tlawn lai ah zapi huap hrilawknak tuah dingin ralhrang hotu cu forhfialnak a nei ih mipum siarnak le hrilawknak pawl khal dinpi dingin thu a tiam. Cuih forhfialnak cu dothlengnak tuahtu pawlkom pawl hrilawknak ih tel ding ih an tuahmi a si. Asinain hivek cu a cangsuak thei ngaingai lo ding ti ralhrang ralbawi pawl in an thei. An tumtahmi cu a fiang zet. Ralhrang pawl cun Myanmar ramsung buainak ihsin lamzin ṭha hawl in hna an ṭuan nain dothlengnak tuahtu pawl cu cuih lamzin fehsuaknak ding hrangih dawnkhamtu pawl an si ti leitlunpi hmaiah an langter duh ruangah a si. Vote pe thei million 37 sungin mipi zatek 70 ih vote pekmi 2020 rampi hrilawknak ih ngahmi result cu ralhrang pawl in an cohlang duh lo ih rampi thuneihnak an lakmi dokalh in dothlengnak a suak thok. Nehnak a cotu NLD party hruaitu pawl cu ralhrang pawl in thawng an thlak. Hrilawknak ih ngahmi result cohlangtu party sungtel le mawhnak nei lo tualsungmi pawl cu an that. Ralhrang uknak kum 3 lenglo sungah ralhrang pawl cun tualsung mipi pawl cu zawnruahnak thinlung fate khal nei loin an that. Meisa thawn an ur, an lu khal an tansak, an kut le ke pawl khal an tansak, khua pawl khal an ursiat thluh. Vanzam thawn khal bom thlak in tualsungmi pawl thlaphang dingin operation pawl an tuah. Dik lo zetin le sualral takin tualsungmi pawl parih nungtu ralhrang pawl cu dinpitu a mal vivo ih tu ahcun Myanmar rampi buaitertu bik cu anmah ralhrang pawl an si tiin mipi in an hminsin zo. Misuaksual ralhrang uknak hnuai ih um tualsung mipi pawl le dothlengnak tuahtu pawl cun an huat zetmi ralhrang pawl ih hohami hrilawknak cu an cohlang lo. Ralhrang ralbawi pawl cu an thuneihnak kaihnget theinak dingih hrilawknak phunphun tuah dahtu lawnglawng an si. Ralhrang pawl cu 2020 hrilawknak ih result lawng cohlang lo si loin, 1990 kum hrilawknak ih result khal an cohlang duh lo ih, 2010 hrilawknak khalah mipi duhdan dokalh in vote an ru. Hrilawknak an tuahmi pawl cu mipi pawl in an duhmi acozah hril thei ngaingai lo ih, ralhrang pawl ih thuneihnak kilhimnak hrangih an tuahmi men fang a si. Mipi cun cuih system cu an duh lo zet. Ralhrang pawl ih timlam reromi hrilawknak cu Myanmar san thuanthu ih beidon thlak zet dinhmun lam an fehpi sal rero a si thu Myanmar mipi pawl cun an tonteh zomi thu pawl hrambun in an sim. San thuanthu sung ralhrang pawl in an thuneihnak an kaihnget ringring duhnak ruangah a cem thei lomi buainak pawl, ṭhenṭhek awknak phunphun, dothlengtu pawl, thisen luannak pawl le thuneihnak lakkir sal lalanak pawl a hringsuak. Ramhrin miphun hriamkai EAO pawl hrilawknak ah tel dingih an sawmnak cu leitlun rampi pawl an bum duh ruangih an tuahmi politic leknak pakhat a si. Federal system le mahte ukawk theinak hrangih sualsuak rerotu EAO pawl cu ralhrang pawl ih nganmi 2008 dan hrampi ziangtik lai hmanah an cohlang dah lo. Curuangah 2010 hnuah 2008 dan hrampi ih bikhiahmi pawl leng ihsin rampi pumhuap kahcolh remdaihnak NCA le remdaihnak process pawl a suak. Asinain ralhrang pawl cun anmah lala in an hmakhua cu thuneihnak laknak in ramkhel thu relkhawmnak process cu rinlopi in an titawp. Ramkhel thu dikzet ih relkhawmnak le lungkim tlangnak um loin ralhrang pawl cun EAO pawl cu party din in hrilawknak tel dingih an dilnak cu ziangtik hmanah sawnnak ṭha a suak hmel lo. EAO pawl cu a thupi zetmi operation hlawhtlinnak an ngah ih anmai hmunram ciar ih zatek 60 lenglo ram ih um ralhrang pawl cu an dawi thluh thei zo ruangah ralhrang pawl ih sawmnak cu an ngeihsak lem nawn lo. EAO pawl tuvek dinhmun an thlen zo ruangah rampi buaitertu bik ralhrang pawl dawisuaknak ah san thuanthu ih um dah hrih lomi hlawhtlinnak lamzin an zawh rero zo ti kan hmu thei. Asinain hivek a si ruangah thuthang hram ṭhenkhat pawl in dik lo zetin an tarlang vekin dothlengnak tuahtu pawl cu ramkhel thuhla relkhawmnak an cohlang thluh lo tinak a si lo. Dothlengnak tuahtu pawl cun tu ih buainak pawl hrangih ramkhel thu zawng ih thurelkhawmnak neih an duh thu an tarlang dah zo. An tarlangmi pawl cu misualral ralhrang pawl cu ramkhel thu lam hrimhrim tel lo dingin dan an tuah. Dan an tuahmi pawl lakah ralhrang pawl cu ramkhel thu ah tel nawn lo ding, hriamhrei kai pawlkom pawl cu democracy dan vek ih hriltlinmi mipi acozah hnuai ah ret ding, federal system le democracy manmual pawl langtertu dan thar ngan in cuih dan hrambun in federal democratic ram thar din ding ti pawl a tel. Ralhrang ralbawi pawl cu ramkhel thu relkhawmnak ah thungai thlakin ziangtik hman an tel dah lo. An thuneihnak siatsuah thei tiih an hmuhmi thil fate bik tiang khal an zoh liam men dah lo. Asinain ralhrang pawl cun dothlengnak tuahtu pawl an hriamhrei thlah in an thuneihnak hngetkhoh sinnak dingih eknak ah tel ding an duh. Leitlun ramtum ramdang pawl khal an fimkhur zet a ṭul. Ralhrang pawl ih netabik an suahmi cu ramkhel thuhla relkhawm dingih sawmnak a si lo ih a fair zetmi hrilawknak lam khal a hmuitin lo. Ralhrang uknak ṭunghmun theinak hrang hriamhrei thlah dingih sawmnak fang a si. Politic thlengawknak danglam zet suaktertu ralhrang pawl ih tuahmi 2010 hrilawknak thawn an bum zomi leitlun ramtum pawl, a hleice in kiangkap ram pawl cun atu ralhrang pawl ih tuah dingmi hrilawknak khalah tuhlan vek thotho in result a suak ding tiin an zum cio. Asinain tuiṭum ram dinhmun le 2010 lai ih Myanmar ram dinhmun cu a tan aw zet. Ralhrang pawl cu ral an do tinten an neh dah nawn lo ih ramsung ih hmunram tam zet cu an kilhim thei nawn lo. Dothlengnak tuahtu a hleice in EAO pawl cu an thazaang a cak zet zo ruangah ralhrang pawl cun khuapi pawl tiang ṭha tein an kilhim thei nawn lo. Tuih cang reromi Myanmar tualsung buainak ruangah pehtlaihawknak a harsa zet ih ralhrang pawl ih tuah tummi hrilawknak cu hlawhtlin a har zet ding. Ramsung himlonak cun hrilawknak tuahnak ding hrangih ṭulmi remdaihnak a siatsuah. Hrilawknak an tuah tummi cu buainak phunphun an tong thei ih cuih buainak pawl khal ol-ai tein kham a thei lo ding. Cule ralhrang pawl cu hrilawknak an tuah tik khalah dothlengnak tuahtu pawl kilkhawi thei dinhmun an si hrih lo. Curuangah tuih ralhrang pawl cu 2010 kum ih hrilawknak vek hrilawknak lem tuah thei dinhmun khal an si lo. Ralhrang pawl ih hivek ih a fiang lo zetmi boruak lakah hrilawknak tuah dingin forhfialnak an tuahmi cun buainak a hloter lo ih buainak a karh sinsinter thei. Leitlun huap pawlkom pawl cun Myanmar ramsung remdaihnak thlensuak theinak dingah zuam a ṭul a si tiin an hmu. A hleice in rampi thuneihnak lak a si ruangih buainak pawl leitlun hmunkip ah a than ruangah a si. Curuangah misuaksual ralhrang pawl le an system pi zumduhnak thinlung khal dokalh norsuak a ṭul. Cutin a si lole Mr. Wang Yi a ra tlawn hnu ih kan tonmi vekin mawhnak nei lo tualsungmi pawl parah an duhduh dan in an cangvai bet vivo ding. Cuvek thotho in ralhrang pawl ih tuahmi hrilawknak lem cohlannak khal misuaksual pawl thapek vek a si hleiah tualsung buainak rei sinsinter le Myanmar mipi harsatnak khur thukpi sungih thlak vek a si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in rak pe cio dingin kan lo sawm.